To bude dnes. Krasni den. Krasni den. To bude danes. Krasni den. I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Knocking over the night, feel it still. Bi si še popucen, da bo zdaj to letelo do Češke. Aha. Ti už šipo znucal, da pa če na drugo stran. A ni v redu? Ja, super je. Pa fajn vse po pocej. Čak, zakaj ste vam to pucati? Se jaz bom tam pelil, se ne ravno tle gledal. Ja, ne, pa tle kar pokripal. Sej bomo okej pelil, okej bo. Bomo šli počas, Ej. okej? Jo. Tudi mene je strah, ampak vse bo v redu, vse bo v redu. Si ti še kar v pisarni? 4 ure se vozimo, pa še vedno v pisarni. Še 5 ur imamo. Traveling in a freighter combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. Čehički, Se moram pohvaliti. Pohvaliti? Pohvaliti. No, pa se pa pohvali. Se bom pohvalil. Pohvali. Sem odpeljal od avstrijske meje do Češke. Ja. Jaz sem svoj naredil. Ti za danes? Jaz sem za danes svoj naredil. Okej. Še 4 ure. And she said, do you come from a land down under? Where women go and men wonder. Can't you hear the thunder? You better run, you better take cover. En je bolj utrujen kot drug. A bo okej? Ne? Problem je, kaj je vroče, sem zdaj šator postavil in bo. Aha, okej. Buying bread from a man in Brussels. He was 6'4" and full of muscle. I said, do you speak my language? He just smiled and gave me a Vegemite sandwich. A veš, to je una voda, ki jo pol na koncu vedno stran zlijemo? Ja, Odkje si jo pa unesel? sem dol nekje za Harimom. A, okej. Sej po 9 urah vožnje pa se malo Pa še, ne? prehoditi. Ne, pa sploh, ki je 35 stopinj, pa še, da se malo človek segreje. Telemach bes. Telemach, Telemach. najhitrejši internet. A je? Telemat leti. Najhitrejši internet v Sloveniji. Telemach. Oh shit, not good. Ti preveč jedu danes. I come from a land down under. Where Peter's flow and men thunder. Can you hear the thunder? You better run, you better take cover. Na prijavah, ko sem šel, ne? Ja. Sem me vprašali, z katere države sem, ne? Pa sem Ja. rekel, da sem iz Slovenije. In pol tam rečejo, da niso dal slovenske zastave gor, da morajo pogledati, če jo imajo. Ne. Da bomo videli, če bo šel. Vsaka čas, bomo jutro prečekirali. Ja. Po progi, ne? Ali imamo vsi? Ja, tole odpeljamo kje, ta prva, ne? A ja, sladoled, a veš ti to sladoled? A veš, koliko je dober? A je? A veš, koliko je dober? Pa jaz namaram jagode. Pa sem 5 evrov. Ja, 3. 3. Sonce je šel dol, si pa zbiramo vsi, da gremo trekvak. Kaj pa če bi sam takole šel iz prstom po... Ja, saj to sem šel sam. To sem šel, ampak a veš, ka gledalci morajo videti proga. Kdo? Gledalci. Je pa id pol, no, mi date na vrh riba počakava. Ne gre tam. Ne greva v dolino, ne? Zdaj je ljud prav obud za trekvak. Aha. To je pa res, ja.
Prosim, da odložite oba telefona. Ej, zdaj pa preveč. Za jesti je. Ej, jaz bom pustil tebe, zato ker je bolj malo žotka, da bomo sratali. Ja, Da nam pojedu vse. da boš pojedel vse. Nekaj si govoril, da si se ustrašil, da si se videl s čem? Usral sem se. Videl sem se že plus 40 skanti, tako kot po avtocesti hodam. Na Hlabe smo šli 250 km, nobene pumpe nikjer. Kom ima rezervar 70 70 litrov. litrov rezervar, natočil sem 75,20. Se pravi, prvi trening, 10:00. 10:00. 10. Malo večji, da. Da je večji. Ja, A to gre dol? Ne vem Bomo še. videli. Prva dirka 13. 13? Kaj pa je to za 1 ura? 13:50, ok, v redu, sem prav pogledal. 13:50. Druga dirka? Ja? 17:15. Sej, če še tablo zapeljem do vas. Hvala. Zakaj smo še po koncu? Malo čez 10. Jutro 8:30, ok? Jaz sem noč, da mi stavila na vijo. Ne? Če kam imaš pa ti za eno vodilko? Kdo? Mami. A, ok. Jutro. Lahko? Takole, le. Misliš, da se je pokvaril? Možno, Ne dela več tako, kot je bil nov. da bomo reklamirali. Pa ti sploh ne lajaš, kaj delaš? Ej, kaj delaš? Kaj pa je to? Malo je mrzlo danes. Ja. Ura je 9, ampak to pržiga. Koliko je stopinj? Koliko je stopinj? Ej, 40. Jaz sem čist mokar že. Vse je preštiman, kvalifikacije se začnejo čez 5 minut, tako da pičimo. First things first, rest in peace, Uncle Phil. For real, you the only father that I ever knew. I get my bitch pregnant, I'ma be a better you. Prophecies that I made way back in the veil. Fulfill. Listen, even back when we was broke, my team ill. Martin Luther King would have been on Trainville. Talk to her, nigga. One time for my LA sisters. One time for my LA hoes. Lame niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her. She don't wanna be saved. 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 No role models and I'm here right now. No role models to speak up. Searching through my memory, I couldn't find one. Last night I was getting my feet rubbed by the baddest bitch. Not Trina, but I swear to God, this bitch will make you call your girl up and tell her, hey, what's good? Sorry, I'm never coming home, I'ma stay for good. Then hang the phone up and proceeded later would. I came fast like 911 in white neighborhoods. Ain't got no shame about it. She think I'm spoiled and I'm rich cause I can have any bitch. I got defensive and said, nah, I was the same without it. But then I thought back to a better me. Before I was a B-list celebrity. Before I started calling bitches so heavily. Back when you could get a platinum plaque without no melody. You wasn't sweating me. One time for my LA sisters. One time for my LA hoes. Lame niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her. She don't wanna be saved. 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 I want a real love. Dark skin and Aunt Viv love. That Jada and that real love. That leave a toothbrush at your crib love. And you ain't gotta wonder whether that's your kid love. Nigga, I don't want no bitch from reality shows. Out of touch with reality hoes. Out in Hollywood, bringing back 5 or 6 hoes. Fuck them, then we kick them to the door. Nigga, you know how it goes. She deserve that. She a bird, it's a bird trap. You think if I didn't rap, she would flirt back. Taking off her skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back. Nigga, you know how it goes. One time for my LA sisters. One time for my LA hoes. Lame niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her. She don't wanna be saved. Don't save Kjer? A res, toliko slabo. Oh. Nikula je
Nikole ni. A ti imaš še od Janina? A, 13. 13, kaj pa mislim? Ja, vam je rekla 20. Ne. Že. Na uč sem gledal, pa se mi je zdel ful bolj meren motor. Je pa razbita proga. Ful je. Ja, pa zebe. Zebe? Ne bo te dobro. A dežuje? Ja? Mal. Ja, pa res. Vroče? Ja. Koliko bi si jih mogel dati? Ja. Nekaj. Da bi si jih mogel ne 7-8. Ali pa 6-7. Se pa malo si jih dal. No, dajno. Bo Mitra Baka poklicala. Bo zrihto? Bo. No, pa okej. Pa bom porabil vse. No, dajno. No. Ti sam meč dol. Evo. Mi smo v Rudniku. V Rudniku je 35 stopinj. Zdaj je vroče. Bliža se prva dirka. Če bi bilo možno, bi šel kar s tem pelat. Nekam bi si ga nataknil. Jaz se mogoče lahko zmontiram nekako. Patrik! Tukaj, odprimo jo. Ni te spoznal. Ja. Koliko zalivajo? Ja. Eni morajo. I sold my soul to the devil for a designer. They said go to hell, but I told them I don't wanna. If you know me well, then you know that I ain't going. Cause I don't wanna die young. The city of angels where I have my fun. Don't wanna die young. When I'm gone, remember all I've done. We've had our fun, but now I'm done. Cause you crazy, I can't take it. Just wanted to see you naked. Hurt time like money, can't waste it. What's the price of fame? Cause I can taste it. So I'm chasing and I'm facing a little Hennessy. It might be good for me. I sold my soul to the devil for a designer. They say go to hell, but I told them I don't wanna. If you know me well, then you know that I ain't going. Cause I don't wanna die young. The city of angels where I have my fun. Don't wanna die young. When I'm gone, remember all I've done. Stanje motorja po prvi vožnji. Si bil ljub? A si pobegnil? Oh. Seveda izmeram spizdi, pa ne, ne, pa se deremo. Kaj pa ti delaš? Kaj to gledaš? Arko. Arko vlog. Ja. Ali je dober do zdaj? Ja. Da vidim. No to ne bi bilo treba. Ne? Zakaj ne? To ne paše. Koliko časa je bila masna proga? Masna. Ja, tri kroga. 3. No.
Jaz sem že cel dan v gatah. Dobro, ne? Še kar rdeč sem. Zdaj nov toliko vroče v drugo. Misliš? Upam. Samo Ja. upam. Pa si rekel, da ni kamnov, le kakšen si spet. Ja, se ni, zemlja je. Zemlja. 15 do 5 je. Voda ti moram se še dati. Ta prink mi je ful všeč. Se razumejo, imamo isti jezik. Nimamo isti. Ne. Zdaj tudi v Sloveniji nam pravijo jezdeci. Od kdaj? Ja, kar jaz moram na češko. Ja, to pa ja. Diamonds in the skyline. Diamonds in the skyline. Shorty wanna vibe, that's what I like, yeah. Feeling like a star, way up in the sky, yeah. Pull up in the drive, Maribor lights, yeah. If you wanna ride, baby come slide, yeah. Got the floor jumping, shorty looking too fine. Body hitting different when the disco light shine. Said take me where the real ones vibe. I said baby stick around, you gon' love it. Shorty wanna vibe, that's what I like, yeah. Feeling like a star, way up in the sky, yeah. Diamonds in the skyline. Diamonds in the skyline. Evo, led imaš na glavu. Led. Jaša, dej, zgleda, da se pumpa ugasnila. Ne, voda natočno. Kaj delaš? Sam dej, natoč. Do konca. Pumpa je crkala, vsi smo se sušili. Ne, ni pumpa crkala, vodo ste porabili. Ja, vodo smo porabili. Zdaj pa jaz sem šel iskat ledeno vodo. Marco skače po zelenih tratih. Aj, po zelenih tratih. Da te navkam! Če me nič jutri bomo zdaj. Dobro. Ne! Jaz mislim, da ima dosti tega rudnika. Gremo proti domu. Cel dan nas je kural, Ja. 35 stopinj, zdaj pa 18, pa eden pozabil pipo zapreti. A ti ne greš spat? Kaj pa delaš? Kaj pa ti delaš? Kaj pa delaš? Kaj pa ti imaš romantičen večer, zunaj? Tako. Sam s sabo. Ne, imam motocross. A,
No, mi gremo spat, lahko noč. Jaz grem tudi spat. Lahko noč. Kje pa smo? Kje pa smo? Kje smo? Ne vem. Bomo jutro zvedeli. Mi smo še vedno na Češkem in smo kje? Merkur smo prišli. V kampu Merkur in gremo kam? V akvapark. Probati vse to vogane, a ne? Največji na Češkem akvapark. Največji na Češkem akvapark. Ja. Ja. Največji. Noro. A si naredil? Ne. Ne? Pejdi, greva pokazati. Ja, kje smo? Money rains from the sky above, but people change 'cause I've gotten a little time and some tenderness. Pejte, kvalifikacije so. Gremo na kvalifikacije? Ja, imaš nahrbtnik pripravljen, orodje imaš keten sprej, imaš, ok, Jaz bom šel na vse, razen prosti na vse ali pa nič, a? Na vse pa na prosti pad. Ok. Jaz na prosti pad ne grem. Beži strah. Ne, zdaj še ne, ker imamo kilometra dokaj. A greš? Pejt, no, gremo. Nemo pa pad. Na to vogane. Ej, zakaj si ti vedno kontra? Je vroče mu je noče. Pejdi. Ja, ne, se ker note je pa fajn hladno. Vata, dej. Gremo jezditi si... Sam je vroče. Ne. Ni toliko. Predstavljaj si, da bi mogel dirkati zdaj. Ni šanc. No go, ne. Ej, kuža se nam je spet pokvaril. Ja. Kje imaš gumbak? To? Ne, to ni. Tega nismo imeli v planu. Ej, Da bomo 5 ur čakali. na prijavah je vrsta. Na prijavah je vrsta, ja. A se še komu da kopati danes? Po eni uri čakanja. Ja, dobri uri. Je pa treba najti ležalnika. Evo jih. To je bilo pa hit. Ja, ležalnik je, sam je zaseden. Evo, Patrik, bazen zate. Lazy River, Lazy River, to je prva naša. poglej to gužo. V bistvu na vhodu še ni bilo to gužve, no, kar je zdaj videti. Gremo. No other thing that's as precious to me. There's no love than a heart that beats and a heart that's true. Hello. 2 blue rivers and 1 relax river. No other thing that's as precious to me. There's no love than a heart that beats and a heart that's true. Something that you got to know this, yeah. Tole je Robert. Tole je dosti boljše, ne? American hot dog. Thank you very much. Okay. Welcome. American hot dog. American. Koliko je to? No. 800. Pa je to. Ja. These presents don't really come for free. Your paychecks don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You buy me this and you buy me that. So win over, win me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know this.
čakamo na zadnji tobogan danes, ne? Ej, 9 ur sem že v tem akvaparku. 9 ur. Ja, ura je 7. Skoraj 9 ur. Ni še 7. Je bilo noro, ne? Wow. Ahoj! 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 Ahoj, Trobi! Kaj si ti vse odignala? Kje so vsi? Kaj je to? Nobenega ni. Je bil krasni dan. A je bil? Ja. Šteng sem prehodil tukaj, če bi na Empire State Building šel peš. 8000 korakov, od tega 7500. To pa štenga. Ej, lej zdaj. Au. Čas. Tole. Pa to noter. Ni čudno, da nimamo placa. Ni čudno, da nimamo placa. To je pa moj ten kupila, kaj je pisal vino. A skupila to res? A si kupila? Ne. A ja. Kaj s tabo? Koliko vodka sem kupila? Vodke. A si lahko tih? Tamo. Na zdravje. Ka mizerija paše. Moram kaj sjedo vidim. Med življenjem sem bil. Ja. A kje vemo rezultat? Evo ga Bled. Bledao. Tam je bil pa naš kamp. Merkur. Kempao.